tơlơi 60 mơ̆n. Mơ̆ prăk lu. Mơ̆ng anai bơni kơ abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing tơlơi anai kơmơi kiăng đung hĭng tơlơi dleh ruă ruê kơ anih ƀôn sang ta dŏ anih tơlơi kơnăp. Yua anŭn met wa, ta ƀuh ră anai tui mơi brơi tơ ih hmư̆ asăp tơlơi ruă ruê. Y Sanh Ƀuôn Pưng, ñu dŏ mơ̆ng Thái, laih dơ̆ng ñu truh nao pơ anih Canada. Yua anai ñu ƀuh abih bang lu yơh, kơ tơlơi yơh dleh, ruă ruê ta kơ ƀuh kơ tơlơi Y Sanh ñu ruê lĕ, đa lĕ pơ Mi yơh, nao krŭ. Tơlơi đa lĕ pơ Canada yơh, nao krŭ. Samơ̆ abih bang bruă, ta yua arăng kơ đuaĭ kơdŏp sosel met wa. Yua anŭn kơ biă anŭn kâo brơi tơ ih hmư̆ tơlơi asăp anai Sanh ruă ruê kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă kơ tơlơi ƀuh hăng tơlơi kơ găl lĕ. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm kơmơi brơi tơ ih ƀuh klă thâo pơmĭn. Hăng tơlơi hơdră kơ ñu pơhiăp abih bang. Anŭn anai mơi brơi, kơ mơi brơi ih ƀuh rup hăng pơtlon ih thâo laih. Tui Y Sanh anai. Met wa. Đăng. Laih dơ̆ng hăng tơlơi tui duah tui sem, abih bang ană čơrơbê ƀing ta, abih hăng mă bruă lĕ ta anăm pơkă phung, lăm pơƀuah bruă, lăm ñik ñak dăng ta pô ôh ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai mă mơ̆ng ta ñik ñak, đa lĕ pơ čar dih krŭ, čar dih krŭ. Tui đưm đă ră hlâo tơ kâo dŏ lu anih kâo ƀuh. Hiư̆m pă, đa lĕ anăm nao ôh pơ Thái, dŏ Campuchia, đôč či yap krŭ. Pơ nao Campuchia arăng pŏk măng ôh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai ta ƀuh ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi pơhiăp, anŭn tơlơi pơhiăp pơrơngot kơ ană tring ƀôn sang ta. Arăng taih, laih anŭn brơi ta krư̆ kơ mă krư̆ yơh, chịu djai. Pơ kơ djai djai biă mă ayŏng adơi. Pơ kơ ƀu bit lian hlur tah, kơ đuaĭ truh pơ Campuchia. Pơ Campuchia krư̆ măng, pơ kơ rê pơ Thái đa lĕ, pơ Thái đa ƀu djơ̆ gah Yuan pơ Thái anai. Campuchia anŭn kah gah Jrai ta. Yua tơ anŭn anai kơ tơlơi anai ta hiăp kơnơ̆ng ta pơmuč mač, pơñik ñak kơ pôl ta pô đôč. Anŭn tơlơi khăp ƀu hmâo, tơlơi pơmĭn ƀu thâo jing ôh. Yua dah abih bang tơlơi krŭ ƀu djơ̆ sa Bahnar, ƀudah djơ̆ sa Đê. Kăn sa Jrai lơi, abih bang ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta lĕ mă ƀu kua Tây Nguyên. Yua tŭ juă sel đôč. Biă mă wơ̆t kâo hăt ih. Ta ƀu kiăng ôh đuaĭ čar arăng met wa. Ta kăn kiăng lơi nơngah hlŭn arăng. Ih thâo laih, tui ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Canada, ƀudah pơ Mi, wơ̆t kơ pơ Thái, ih ƀuh. Ta dŏ Việt Nam lŏn čar ta pơngư ta pô ta ƀu thâo krăn ôh, ta duh sang ayŏng adơi. Ta thâo mơ̆ ta duh kơ điện đôč. Ia mơnơi kăn duh mơ̆, ia čroh noh mơai. Samơ̆ ih tơbiă čar arăng, hiư̆m pă, prăk sel đôč. Ia mơnơi ih duh mơ̆, ia ih tơjuă tlĕ ih duh mơ̆, prăk sel đôč. Ta ƀu yap apui, sang rĭm blan ih duh. Anai kơ tơkai hă kiăng nao čar arăng anai, tơdŏ čar ta pô khă dah ta rin, khă dah ta mdrŏng. Pơ anai lĕ ayŏng adơi ta ruă ruê lĕ. Kiăng lui arăng krư̆ yơh, lui arăng mă yơh. Pơ dah ta lĕ arăng tơ anŭn lĕ, lĕ ayŏng adơi ta, amĭ ama plơi pla ta lĕ brơi arăng mă. Pơ djơ̆ djơ̆ pơdŏ lĕ. Yua kơ ñu đuaĭ čar Mi lĕ. Ƀuh ayŏng adơi ta đuaĭ nao čar Canada, lĕ ôh ƀing Canada, arăng pia Canada, ƀu djơ̆ ôh gah Yuan ñu lĕ. Ƀing dŏ Canada, arăng pia Canada, ƀu djơ̆ ƀing krŭ ôh ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Mơak mơ̆, lĕ anŭn ayŏng adơi. Yua anŭn, ih ƀuh kơ tơlơi rup, kơ ñu biă mơi brơi. Y Sanh anai, pơdah Ƀuôn Pưng, ruă ruê. Kơ tơlơi lĕ, kơ tơlơi krŭ anai. Ta krŭ abih bang bruă ta mơnuih ƀôn sang ta sel yua kơ Yuan arăng mă, Yuan mă lŏn ala. Kyâo pơtâo ta djel, ană biă ta răm, ană tring ta djel yơh, kơ Yuan mă ngă sat. Yuan anŭn ta ƀu pĭt tơlơi hơdip ôh. Đuaĭ đa kơ đom mơnuih kơ Yuan lu pơmă yơh. Đưm đă ră hlâo kơ dŏ plơi kah mơ̆ ră dŏng hàng tỷ. Samơ̆ truh 2020, 2021, 2022 anai pă. Kâo hmư̆ kơ lĕ ană ƀôn sang arăng, ană ƀôn sang ta dŏng kơ Yuan mơ̆ng tỷ anŭn yơh. Tăp năng mă lŏn, tăp năng mă sang. Mă lŏn plai biă sang ih hmâo dŏ. Pơmă hĭ. Kơ sang dơ̆ng ƀơi hmâo dŏ lĕ. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh lu kơ tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta hăng tơlơi anai. Mrô sa mơi pơtă tơ ih wơ̆t tơ pơ Mi, wơ̆t Canada ta pơmưč mač tăng ta pô ôh. Khă dah Campuchia ăt tơ arăng tŭ juă mơ̆. Khă dah dŏ pơ Thái ăt tơ tŭ juă mơ̆. Khă dah nao pơ Mi ăt tơ ƀing khăp lŏn čar mơ̆. Ăt tơ dŏ nao truh Canada ăt tơ pơhiăp khăp lŏn čar mơ̆. Ta anăm pơhiăp ôh rê pă ƀing Canada nao kơ Yuan lĕ ñu lah. Tơlơi anŭn pơrơngot kơ tơlơi tring ƀôn sang. Pô anai mơi thâo anăn, thâo pô mĕt wa, samơ̆ abih bang bruă mơi ƀu kiăng lĕ ih tŭ. Hlơi pô ñu pơhiăp mơsĕ anai mơi thâo lĕ anăn, ƀuh lĕ pô. Anai ñu ñu mơ̆ng plơi đơi kơ thâo pô anai ôh hmâo tŭ sơng rư ôh ană tring. Kơnơ̆ng ñu thâo groh đôč, thâo hiăp đôč, thâo ngă asâo Yuan đôč ñu. Ană tring. Anŭn anai mơmuč mač ayŏng adơi ta. Ñu huĭ kơ ayŏng adơi ta nao pơ Mi, huĭ thâo kơ bruă ñu ngă. Ñu huĭ ayŏng adơi ta truh čar tač rơngiao. Ta huĭ ñu huĭ ayŏng adơi ta kơtlưn hloh kơ ñu. Ñu lĕ kơnơ̆ng thâo ngă mă bruă Mi, ƀơ̆ng prăk Mi. Đôč ƀu thâo khăp kơ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang ta ôh. Tơdah ñu ngă bruă lĕ, djru ană ƀôn sang lĕ, ñu kiăng ngă khua. Tơdah ñu djru ayŏng adơi lĕ kiăng ngă kơ pơtao. Yua anŭn yơh, ñu hiăp mŭč mač ayŏng adơi ta. Yua anŭn mĕt wa, anŭn tơlơi anai mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi Y Sai Niê ruă ruê kơ tơlơi kơ ană ƀôn sang ta kơ tŭ kơnăp tap ayŏng adơi. Yua anŭn mơi mơdah tơ anŭn bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Thư hing krăp rơmông ană ƀôn sang ta ră anai. Anŭn ih krăp mơ̆ lăng rup lŏn anai. Truh ti Việt Nam, phun ñu lăng truh ti Cambodia. Laih anŭn kơkuh kơkuh kơ ƀing čar Mi, laih truh kơ Finland, Canada. Anŭn yơh, ƀing čar Mi yơh ta kơkuh yơh. Brơi ñu thâo pơmĭn wĭt rơ̆ng kơ bruă ta, ñu thâo pơmĭn wĭt lăng ta nao hơđăp. Đăm lui rah ñu ƀôn sang ta ôh ƀing čar Mi. Ƀing čar Mi yơh mơ̆ng đưm đă. Ƀing rơgơi ƀing kơnơ̆ng hơnăp kơ pô prong nong tơnăn tơ yơh, arăng lĕ rơgơi, anŭn djŏp mơ̆ng ta ƀing čar Mi yơh phun ƀing čar Mi. Ƀing hrơi Canada anai mơ̆ yă tri yơh, ƀing mơ̆ anai anŭn yơh. Kâo kơkuh kơ čar Mi yơh, mrô sa mơtam yơh. Canada pô đuaĭ tui. Anŭn yơh. Pô nik nak ñu ƀuh kŏ mơtam yơh, yơh Yuan lĕ đầu não mơtam yơh, trung tâm anŭn đầu não mơtam yơh, tơ čar Mi. Anŭn yơh pô ƀing čar Mi ñu tơgŭ, ta mơ̆ yơh tơlơi čang, mơ̆ yơh tơlơi kơnang, mơ̆ng anai pơ anăp, mơ̆ng anai, năng ai ñu, pơ anăp anai dơ̆ng ñu tơgŭ dơ̆ng yơh. Ñu ƀu lui rah yơh, tơgruă mơ̆n pran jua ƀing ayŏng adơi ta, čar Mi, pơdlăng lu mơta, lu yơh, ƀing ayŏng adơi ta. Hning kơ plơi pla, hning kơ ƀôn sang, laih anŭn pơpă tơdŏ. Ta hning soh kơ plơi pla ta. Pơpă tơdŏ ta hning soh kơ lŏn čar ta pô anŏ. Laih anŭn yơh, tơlơi đe tơlơi pai jŏt, jŏt tui, anŏ tơlơi la mă tơlơi sôk, anŏ tơlơi tơkeng krai, mơ̆ kơ wơr bĭt, tơ ƀun ƀĕ tơlơi wơr bĭt. Anŭn yơh, lŏ kơ ta čơnao tơlơi yă tơlơi anai ta kơkuh đŭng kơ jih jang kơnung djuai ania tơlơi, čơkă mơ̆. Mơ̆ djŏ anai, kâo lĕ kơkuh kơ jih jang ƀing ih, ƀing hiam, sa rai hiam, laih nao pơ anăp, laih thun mrâo truh, thun sô keo, laih sa tơlơi hiam, sa tơlơi hiam mơak nao pơ anăp, jih jang tơlơi mĭn drơi mơ̆ pim đih, laih jih jang bruă drơi ngă, laih anŭn dơ̆ng đĭ kơyar, laih jih jang bruă drơi ngă srăng jing nao tơ anăp, tơgŭ rơkâo kơ Yang, Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng jih jang kơnung djuai ania drơi, pim đih, pim bruă mă, pim đih tơlơi mĭn, sĕ si đưm đă, kơ mơnuih Israel đưm. Anŭn yơh. Ta kơnang kơ Yang Bơngăt Ơi Adai, ta hơbĭt hăng jih jang. Laih anŭn, laih brơi drơi mơnuih tơlơi mĭn mơnuih bruă mơ̆ ngă, laih ƀuh tơlơi anŭn. Laih mơ̆ng đưm đă truh pơ ră anai, tơlơi arăng kŏ jing kơ bruă lŏn čar. Laih ƀuh tơlơi arăng, laih arăng rơbat, arăng pơtlaih kơnung djuai ania arăng pô mơ̆ng anŏ ƀing hlŭn hlăt ƀu djơ̆ sa boh čar. Čar anai kơtư̆ juă čar adih, čar adih kơtư̆ juă čar adih. Samơ̆ nik kiu kač arăng, nik kơ hơdră arăng nao, nik lăng arăng rơbat, arăng pơtlaih kơnung djuai ania. Anŭn yơh, mơ̆ng anai kâo čang kơ Ơi Adai pơmlih pơjih tơlơi jang hlăm tlô kŏ drơi laih hlăm tơlơi mĭn drơi. Mơ̆ ƀuh bĕ lăng arăng rơbat, laih anŭn pơtlaih bĕ kơnung djuai ania drơi dŏ arăng kơtư̆ juă ti Việt Nam ră anai. Ƀu djơ̆ lĕ kơtư̆ juă yơh Yuan lĕ bóc lột mơtam yơh. Kiu ñu bóc lột mơtam yơh. Anŭn yơh kâo ƀuh ơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Kâo ƀuh, tui kâo ƀuh. Lu yơh. Arăng lĕ ruai kơ Prang. Mơ̆ tui kâo pơmĭn. Prang lĕ 1% đôč. Sĭt Prang kơtư̆ juă. Đôč sĭt điêt thiăt ti. Điêt thiăt. Kâo ƀuh, tui kâo ƀuh. Samơ̆ arăng ƀuh lĕ, arăng ƀuh lŏt Prang, kơtư̆ juă kơ thâo lĕ, thâo lĕ. Samơ̆ ta đánh với mọi mặt. Ta ƀuh, ơ abih bang kơnung djuai ania. Ta ră yăt lĕ, anŭn yơh kâo ƀuh sa tơlơi rơmut hning kơnung djuai ania drơi. Drơi ƀuh, mơ̆ drơi pơmĭn, drơi hrăm, drơi dlăng. Wơi mă. Anŭn yơh, rơkâo kơ abih bang kơnung djuai ania ta. Đăm ƀing ta hưp ham tơlơi ngui ngơ̆. Đăm ƀing ta hưp ham ngui tơlơi ta lĕ. Ƀă hưp. Laih anŭn hlăp leng tơlơi ngui ngơ̆ ră anai dih jih jang tơlơi hơdip drơi pô. Drơi ƀu hơdơr ôh, yua lĕ hmua lăm tê kơ ta drơi. Drơi ƀu hơdơr ôh, lăm drơi dŏ hơdip. Yua drơi srăng dŏ hơdip, lăm tui drơi srăng ngă hmua, lăm tui drơi srăng dŏng sang. Brơi drơi mĭn bĕ. Lăm drơi jih Yuan sua, hmua tê drơi jih Yuan mă, anŏ drơi jih Yuan kơtư̆ juă. Mơ̆ng anai, brơi ƀing ta tơgŭ, brơi ƀing ta mĭn bĕ sa ai sa tơlơi mĭn. Duah lăng. Duah mĕt čang mă wĭt lăm drơi pô. Anŏ čar Yuan, ră anai Yuan ñu dŏ kơtư̆ juă. Anŭn yơh. Arăng lĕ prăng kơtư̆ juă, mơ̆ng anai bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp anai, abih mông laih mơ̆ng mơnit mông mơ̆ng đung đĭ Dega News. Mông anai kâo lĕ kơ ƀing ayŏng adơi ta ka mơ̆ng pô yơh lĕ, tơlơi hơdip bruă ngă tơgrăp mơnit mông anai, ta ƀuah mơnit tơdruă ôh. Ñu brơi ta ƀuh kơ tơlơi tui. Ơ abih bang ƀing ayŏng adơi.